Buenas tardes, amigos. Hoy vamos a hacer una deliciosa masita para jugar con ella. Lo primero que necesitamos es todo lo que necesitamos: harina, sal, aceite vegetal, polvo para hornear y agua. Cuando esté lista la masita, podemos poner los colores que tenemos aquí. Comenzamos. Primero debes de agarrar esto. Primero debes de poner el agua. Primero debes de poner esto. Luego la sal. Luego el aceite vegetal. Luego esto. Luego lo mezclamos. ¿Qué? Hola, amigos. Llame ya para ver otra vez este video. Luego el agua. Luego lo mezclamos, ¿no? Luego, cuando quede así, echamos un poquito de aceite, que ya me pegaron las manos. Luego más y más y más y más. Luego, cuando quede así la masita, ponemos esto. ¿Qué? La masita, cuando quede lista, le echas un color como aquellas. Parece un pastel, ¿no? Luego lo agarramos y lo besamos así. Así. ¿Qué? No te escucho. Que luego echamos esto. Luego esto le pones el color. Luego lo agarramos. Ya me ataqué tanto. Un poquito de amarillo. Bye. Hola
amigos, otra vez es que les quiero hacer una recomendación cómo jugar con su masita. Como yo no termino de terminar esto, vamos a jugar al chef. No importa si me ensucia, me lo van a lavar otra vez. Mira cómo me inquietó. Pero acá está bien blanco. Luego, con esto, ¡ay! Lo ensucié un poco. Me pueden lavar mis guantes, pero ahorita no. Cuando terminen de mostrarles esto. Ya estamos jugando. Estamos jugando al chef que aplasta la masita. Así estamos jugando. Y luego que los ratoncitos lo pican con sus patitas. Así. Pi, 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 para que quede listo. Porque a algunos chefs les gustan los ratones. Son sus amigos. Luego apareció el gran monstruo y lo aplastó. Luego los ratoncitos corrieron hasta que hicieron buena la masita, como les pidió el chef. Bye. Llame ya. Bye.